بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Pertama-tama, ucapan kita sebagai rasa syukur selalu kita dahuluakan dengan mengucap alhamdulillah atas nikmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, yaitu nikmat iman, dan nikmat daripada iman itu yaitu kita dijadiakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai umatnya Rasulullah. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala masih memberi kita kesempatan bakumpul pulang dengan berkat panjang umur, ada umur masih. Yang mana kita ketahui siang tadi, salah seikung daripada jemaah pengajian kita nang rancak hadir, artinya sudah kembali dipanggil Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan berikutnya ya giliran kita berataan. Ini sadari. Mudah-mudahan jemaah pengajian nang menuntut ilmu, sebagaimana dinyatakan oleh Rasulullah, baniat inya handak menuntut ilmu, meninggal di tengah jalan, Allah, apa, di tengah jalan, Rasulullah nang menarik tangannya menuju surga. Mudah-mudahan bisyafaati Habibuna Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan jua niat kita di sini, kita handak menunaiakan kewajiban kita nang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kaum muslimin wal muslimat, artinya Islam laki-laki dan Islam babinian, dalam hal salah satu wajib daripada wajib nang lain, yaitu dalam hal menuntut akan ilmu. Mudah-mudahan Allah ridha lawan apa nang kita gawi ini. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Jadi nang membawa kitab, buka pulang halaman 446. Kita sudah masuk ke bab nama Allah At-Tawwab. Yang mana At-Tawwab ini dijelaskan dalam kitab ini, ulama menjelaskan adalah yang sebenarnya nama Allah Subhanahu wa Ta'ala nang ka-80 dari 99 nama Allah nang bagus, Asmaul Husna. Jadi nang ka-80, At-Tawwab. At-Tawwab ditafsirkan artinya nang maha menerima taubat. Maksudnya yaitu dialah Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah nang mempermudah bagi hamba sebab untuk bertaubat. Jadi seseorang itu kenapa inya bisa mudah bertaubat? Inya mudah, Allah nang memberinya jalan. Allah nang memberinya jalan. Kalau berbicara taubat, kita berbicara tiga syarat. Lah, tiga syarat. Apa orang taubat itu? Inya ampih, kada lagi menggawi nang bahaya bagi agama, Bagi Allah, bagi Rasul, bagi dirinya, napa itu? Inya kada lagi manggawi maksiat. Imbah itu pang pulang inya manyasal manggawi nang kada bagus, nang dilarang. Nang katiga, inya bajanji. Bajanji itu jangan lawan urang, lawan diri saurang. Nah, bila ampih itu dari manggawi nang kada bagus tu ampih, ampih manggawi nang kada bagus. Bila ampih itu tuntungakan, salasaiakan apa nang sudah surang gawi tadahulu. Artinya apa? Kita kembali ke kitab lain, lah. Dahulu misal mancuntan buah urang, minta rela, maambil hak urang, bulikakan, marampas hak urang, kembaliakan. Amun inya maninggal pang, ada lagi caranya, fikih manjalasakan. Didatangi kada dapat jua, kaluarganya kadada jua, basadakah atau disadakahakan. Ada caranya. Jadi amun nang tadahulu itu istilah kata kita ampih nang kaitu aja, tapi kita kada menyelesaiakan hal nang apa kita perbuat tadahulu, berarti inya kada manyasal ngarannya apa, kada ampih ngarannya. Tatap jadi pemakannya. Baampih. Kanapa seseorang tu maka mudah bataubat? Artinya kawa inya baampih karena pertolongan Allah. Bukan inya nang hebat, dan Dia pula nang memberiakan taufik kepada mereka untuk menghasilkan taubat. Siapa nang memberi petunjuk nitu untuk kesuruh taubat? Allah Ta'ala jua. Dan Dia pula nang menerima taubat, Allah jua nang menerima taubatnya dari mereka, serta Dia pula nang membalas mereka atas taubat nang mereka lakuakan itu. Siapa nang membalas taubatnya? Allah jua. Makanya Allah itu bernama ke-80 itu At-Tawwab. Jadi siapa nang menerima taubat? Allah. Siapa nang membalasnya? Allah. Kepada siapa kita bertaubat? Kepada Allah. Allah tu pang tarus. Nah, inya kaitu. Juga Allah pula nang memuji atas mereka nang bertaubat. Jadi urang nang bertaubat itu dipuji oleh Allah, tapi dengan syarat, ada syaratnya urang bertaubat tadi. Nah, kada istilah kata, apalagi bamuntung aja, "Bah, tubat aku lagi," jar lah itu. Muntung aja itu. Jadi urang taubat itu ampih inya. Ampih itu kada ampih kaitu aja, kada. Lalu diselesaiakan. Imbah itu menyasal pulang. Kenapa aku sampai tegawi semalam? Nah, imbah itu bajanji pulang kada maulangi lagi. Banyak hikayat tentang bagaimana seorang taubat kepada Allah. Begitu mudahnya Allah memberikan sebab kepada seseorang nang asalnya ahli maksiat kepada Allah menjadi orang nang berbakti kepada-Nya setelah mendapat petunjuk untuk bertaubat. Jadi kada sedikit. Jadi jangan menunggu amun sudah tahu lakasi. Nah, urang nang bataubat itu artinya dapat petunjuk Allah, kada sedikit nang asalnya maksiat, limbah inya bujur bertaubat, Allah ampuni, Allah angkat derajatnya. Kada sedikit kisahnya, banyak. Banyak. Hikayat yang masyhur. Nah, ada kisah masyhur kisah ini, artinya didengar, dikisahkan orang di mana-mana. Nang ditulis oleh seorang imam Hujjatul Islam, Imam Ghazali rahimahullahu taala, yaitu kisah Utbah Al-Ghulam. Napa sini Utbah ini? Seorang pemuda nang asalnya suka berbuat kerusakan, bajudi inya. Utbah nih minum arak dan berbagai maksiat digawinya. Nah, sewaktu Utbah nih kebetulan lewat di satu masjid, luar biasa Utbah nih gawiannya. Ahli maksiat orangnya. Kabalujuran Allah nih handak memberinya jalan. Memberinya jalan. Lalu si Utbah ini lewat di satu masjid. Inya mandangar ceramah di masjid. Nang mana yang waktu itu yang berceramah di masjid itu seorang ulama besar, Al-Imam Hasan Al-Basri. Imam Hasanul Basri. Jadi Imam Hasanul Basri ini kita sudah kada meraguakan lagi dan kada khilaf lagi antara ulama. Beliau adalah seorang ulama besar lah, yang mana tinggal di Basrah. Basrah itu Irak. Jadi kalau kada salah, Al-Imam Hasanul Basri ini tinggalnya sekampung dengan Syaidah Rabi'ah binti Sulaiman Al-Adawiyah Al-Basri. Sekampung dengan Rabi'ah Adawiyah nang lebih dikenalnya. Sekampung. Rahimahullahu ta'ala. Begitu mendengar ceramah, jadi si Utbah ini rupanya lewat masjid. Nah, di masjid itu Al-Imam Hasanul Basri itu, jar kitab, lagi berceramah, lagi berceramah. Begitu mendengar ceramah dengan tidak sengaja itu, apa yang didengarnya ini membuat ia sangat ketakutan dan akhirnya ia pingsan, tidak sadarkan diri. Utbah ini mah mendengar ceramah Al-Imam Hasan Basri, pingsan sampai kada sadar diri. Nah, setelah Utbah ini sadar, inya datang kepada Al-Imam Hasanul Basri dan berkata, "Apakah Allah, wahai Imam, bisa maampuni dosa-dosaku nang saking banyaknya nini?" Ya Utbah ni batakun, "Hai Imam, apakah Allah Ta'ala tu bisa maampuni dosaku nang sebanyak nini?" Lalu dijawab oleh Imam Hasanul Basri, "Allah Subhanahu wa Ta'ala, wahai Utbah ai, Maha Pengampun." Allah tu Maha Pengampun, Utbah ai, tahulah, jar Imam Hasanul Basri. Liwar pengampunnya, karena Allah mendahulukan namanya itu Ar-Rahman Ar-Rahim. Kasih sayang banar. Jaka istilah kata tu, ikam diberi panjang umur tu, tahulah, jar Imam Hasan Basri, jaka ibarat itu Allah tu memberi ikam kesempatan supaya ikam berbuat baik, supaya ikam bisa menyelesaikan masalah dosa-dosa ikam tadahulu, baik lawan Allah maupun lawan orang. Tapi bila ikam sudah diberi kesempatan umur kakaitu jua, nah, hati-hati ikam meninggal dalam kerugian. Lalu dijawab oleh Al-Imam Hasanul Basri, apa jar Imam? Allah Ta'ala itu Maha Pengampun. Nah, meskipun lebih banyak daripada dosa nang engkau lakuakan, asal ikam, ujar Imam Hasanul Basri, bujur-bujur taubat, kembali ke jalan Allah, ke jalan nang bujur. Jalan nang bujur itu apa? Ialah jalan nang apa nang diperintah oleh Allah, nang diperintah oleh Rasulullah, dan menjauhi apa nang dilarang Allah dan menjauhi apa nang dilarang oleh Rasulullah. Itu jalan nang bujur. Kadanya jalan kita nang bujur, kada. Nah, asal engkau, jar Imam Hasanul Basri, bujur-bujur kembali kepada Allah, Allah ampuni berataan dosa-dosa ikam. Mandangar itu, lalu Utbah ini babulik pingsan pulang. Siup pulang. Pingsan nang pertama karena inya mendengar betapa pedihnya ini ceramah Al-Imam Hasan Basri nih. Inya mendengar kaya apa padihnya siksa Allah kepada orang nang durjana, nang penuh belumur maksiat kepada Allah. Pingsan inya. Jadi ciri-ciri orang baik tu lah, ciri-ciri tanda orang handak baik tu, inya bila mandangarakan azab, inya itu mandangarakan hukum Allah, balasan Allah atas perbuatannya, lalu inya takutan, mudah tu buat orang tu taubat. Tapi bila orang tu mandangar tentang azab, tentang hukum Allah atau karma jurang, ditatawaakannya aja, jauh inya pada taubat. Kanapa garang? "May yuridillahu bihi khairan yusib minhu." Bila Allah tu menghendaki seseorang tu akan baik, dipermudah jalannya itu dalam urusan agama. Tahulah? Artinya tu berbuat baiknya tu mendengar tentang siksa, padih hatinya. Bila mau mendengar tentang azab, tentang siksa, tenang-tenang aja. Jauh inya pacangan handak baik, tahu lah. Tu cirinya. Nah, begitu jua dengan Utbah ini. Inya mendengar Al-Imam Hasanul Basri lagi berceramah, mengisahkan tentang azab, pingsan inya. Nang kadua, inya mendengarakan ini. Nah, sedangkan kedua, apa yang kedua, karena betapa cintanya ia kepada Allah, karena Allah telah mengampuni segala dosa dan kesalahan yang pernah inya lakukan. Kenapa inya menangis atau pingsan kedua? Karena inya memandang kecintaan Allah tu luar biasa. Nah, begitu sadar dari pingsannya nini, Utbah nini lalu berdoa kepada Allah. Berdoa inya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang artinya kaya ini, "Ya Allah," jar Utbah, "bila aku ni nah, bila Engkau tu, wahai Allah ai, menerima taubatku," doanya nih, "Engkau ampuni dosa-dosaku, maka muliakanlah aku dengan paham dan hafal." Tadi ayatnya bacakan lah, "May yuridillahu bihi khairan yusib minhu." Bila urang memang dikehendaki Allah Ta'ala baik, urang itu akan baik, inya kada ngalih dalam urusan agama. Jaka ibarat paham banar, di bidang agama ni paham. Mudah banar inya memaham. Arti memaham tu paham lah, manggawiakan, memahami inya. Nah, inya. Jadi apa jarnya? Bari aku, ya Allah, dengan paham dan hafal, sehingga aku hafal tiap nang aku dengar daripada ilmu dan Quran. Itu inya. Wahai Allah, jarnya pulang, muliakanlah aku dengan suara nang lembut, sehingga siapa nang mendengar apa, bacaanku akan luluh hatinya sekalipun ia keras hati. Wahai Allah, ujarnya, muliakan aku dengan rezeki nang halal dari jalan nang tidak disangka-sangka. Nah, ini permintaannya kepada Allah oleh seorang hamba nang baru taubat atau kembali ke jalan Allah. Dan seluruh permintaannya itu tadi dikabulakan Allah. Dikabulakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, padahal inya bakasnya urang maksiat, bakas. Jadi bila bakas tu bagus. Bakas maling, bagus. Bakas maling. Tuh, jurang bakas penipu, berarti bagus, bakas. Nang salah, nang kurang ajar tu penipu. Nah, tuh jurang bakas pemabok, jurang bakas, bagus. Tuh jurang bakas pelacur, bagus. Tuh jurang bakas bermaksiat, bagus, bakas. Berarti ampih. Nah, nang kasian itu kada bakas, menggawi tarus. Baik secara nyata maupun kada nyata, nya menggawi. Akhirnya Allah kabulakan doanya. Begitu Allah mendengar apa, maka begitu ia mendengar ilmu, ia hafal, mendengar Quran, hafal. Nah, kalau ia membaca Quran, urang mendengarnya menangis. Ada kita belum baca Quran, menangis jua urang, kenapa? Kesakitan telinga mendengar lagunya. Nah, rasa kaya kumbang tegapit, barang aja lah. Nah, karena kelembutan suara Utbah dan pula tiap hari di muka rumah beliau selalu tersedia makanan. Tu sidin. Jadi Utbah nini saban hari itu sidin ada aja makanan di pelatar sidin. Apa-apakah nang kawa dimakan urang. Nah, inya. Kenapa? Sampai sidin wafat. Jadi di pelatar sidin itu, di muka rumah sidin itu kada ampih. Banyu ada, wadai ada. Selalu disediakan sidin. Allah mengabulkan permintaan Utbah ini setelah ia benar-benar taubat kepada Allah. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, urang nang taubat itu adalah kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kalau urang sudah dikasih Allah, inya minta apa aja lawan Allah akan dikabulakan. Nah, sayugyanya kita jua demikian. Jika ingin berdoa kepada Allah, sebaiknya diawali dengan taubat. Ilmu dalam nih, ilmu bagus nih diambil nih. Artinya apa? Kenapa? Dulu kitab kita bacakan jua lah. Doaku kada dikabulakan karena kita balum tuntung taubatnya lagi. Jadi kita handak berdoa tu supaya kabul, taubat dulu. Sebesar apapun dosa kita, seganal apapun dosa kita terdahulu, kalu inya bujur-bujur ampih, manyasal pulang, ampihnya tu dituntungakan. Manyasal pulang, betul bajanji kada handak lagi, taubat sudah inya. Nah, doanya mudah dikabulakan Allah lah. Nah, kita sudah tahu Allah itu memudahkan sebab untuk taubat dan Dia pula nang memberi taufik kepada seorang untuk taubat. Nabi Adam alaihissalam, setelah beliau diturunkan ke dunia oleh Allah, berpuluh-puluh tahun beliau tidak berani menoleh ke langit karena kesalahannya. Nah, Nabi Adam. Jadi Nabi Adam tu kesalahannya kan kada ganal kada. Gara-gara lah ujar Allah, jangan makan buah khuldi. Nah, lalu dibuang inya, diturunakan, kada dibuang kada, minta maaf, diturunakan ke dunia. Jadi bukan dibuang, diturunkan. Bahasanya lah, bukan dibuang, diturunkan, diturunakan ke dunia Nabi Adam ini oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Limbah diturunakan ke dunia, Nabi Adam itu berpuluh-puluh tahun kada wani sidin menulih ke langit. Supan. Nah, menulih ke langit aja, artinya menjanak langit tu kada wani sidin. Kenapa? Karena kesalahannya. Supan. Nah, supan sidin. Makanya supan itu al-haya'u minal iman. Malu itu daripada iman. Jadi mun ada urang kada bisi malu, apalagi manampaiakan kamaluan, paham lah? Berarti kada bisa menjaga malu, kada tahu dimalu dan bermalu-maluan, kaya itu nah. Berarti urang tu jauh dari iman. Kada supan lah, kada supannya lalu. Kada supan lawan diri, kada supan, kada supan berbuat salah, kada supan kita merampas lah. Itu Nabi Adam berpuluh tahun kada wani sidin manjanak ke langit karena supan lawan kesalahannya kepada Allah. Nah, dihikayatkan, andaikan air mata atau seluruh manusia tu dikumpulakan, ujar kitab, nah, maka lebih banyak air mata yang pernah tumpah dari Nabi Daud alaihissalam. Dan andai kata air mata seluruh manusia dan air mata Nabi Daud dikumpulakan pulang, lebih banyak air mata Nabi Adam alaihissalam pulang, karena menyesali peristiwa nang pernah terjadi pada diri beliau. Menyesal sidin. Jadi banyu mata nang banyak keluar itu ialah banyu mata Nabi Daud alaihissalam. Ini Nabi Daud. Nah, banyak banyu mata Nabi Daud itu pulang dihikayatakan, banyak pulang banyu mata Nabi Adam karena sidin menyesali perbuatan sidin. Nah, akhirnya Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan ilham kepada Nabi Adam untuk mengucap beberapa kalimat. Setelah Nabi Adam alaihissalam mendapat taufik untuk membaca beberapa kalimat itu, kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala terima taubat Nabi Adam alaihissalam. Jadi panjang kisah. Kenapa Allah menerima taubat? Banyak mengisahkan karena Nabi Adam membawa nama kekasihnya. Kekasih apa? Kekasih Allah, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nabi kita. Hah? Kaya apa lagi? Menurut sebagaimana ulama, kalimat itu ialah apa doanya? Doa Nabi Adam. Ini Allah nang maajarakan, disuruh membaca ini. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Apa jar Nabi Adam? Wahai Allah, Tuhanku, kami ni nah, ulun ni telah berbuat zalim, jar Nabi Adam, terhadap diri kami sorangan. Jadi urang nang berbuat maksiat, berbuat zalim, berbuat nang kada baik nitu, inya membuat gasan dirinya jua. Kada man urang kada, inya jua. Dan jika Engkau tidak mengampuni dan tidak mengasihi kami, niscaya kami termasuk urang-urang nang rugi. Nah, setelah Nabi Adam mengucap kalimat itu, Allah terima taubat Nabi Adam alaihissalam. Nah, urang nang baiman dengan nama Allah At-Tawwab, akhlaknya ialah bahwa ia taubat kepada Allah serta melazimkan sabda Rasulullah, "Wahai urang-urang nang baiman, taubatlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan istighfarlah, bahwasanya aku taubat 100 kali sehari." Jadi Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu membaca taubat itu sehari 100 kali. Itu Nabi. Minimal urang taubat itu bacaannya apa? Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Nah, 100 kali sehari itu Nabi. Jadi amun Nabi 100 kali sehari, berarti kita disuruh labih pada itulah sebenarnya. Andai kata nang bagus pang pulang dibaca, nang tepat waktunya, nang artinya doa nang kabul, nang doa nang capat banar kabulnya, membacanya babila nang bagus, boleh dikala hujan turun labat, boleh. Karena ujar ulama menjelasakan daripada Rasulullah, barang siapa nang berdoa dikala hujan labat, itu doanya lakas kabul. Imbah itu khatib duduk di dua khutbah, antara apa, khutbah pertama, khutbah kedua, lalu berdoa, asal jangan panjang aja. Lah, jangan panjang tuh maksudnya apa? Khatib bah duduk sampai berdiri sampai ampih pulang khatib khutbah, belum tuntung aja doanya. Nah, luput nih tuh. Imbah itu pang pulang di mana? Di hadapan Baitullah. Imbah itu di mana pulang? Di Hijir Ismail. Imbah itu di mana pulang? Di Arafah. Di mana pulang? Di sujud terakhir, di kala sembahyang. Ada nang handap doanya, taubatnya ada bacaan taubat. Memang ada bacaan taubat itu nang paling tinggi itu astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ada taubat pulang. Minta ampun gasan sorang, minta ampun gasan abah uma, minta ampun gasan muslimin muslimat. Apa itu? Astaghfirullah li wa li walidayya wa li jami'il muslimina wal muslimat. Baca sujud terakhir, apa artinya? Ya Allah, ampuni dosa ulun, ya Allah. Ampuni dosa kedua orang tuha ulun, ya Allah. Ampuni dosa muslimin wal muslimat. Itu bacaannya. Astaghfirullah. Nah, sujud. Astaghfirullah li wa li walidayya wa li jami'il muslimina wal muslimat. Astaghfirullah li wa li walidayya wa li jami'il muslimina wal muslimat. Sujud terakhir bagus. Di sujud terakhir, ya Allah, ampuni, ya Allah, dosa ulun. Ampuni dosa kedua orang tuha ulun, ya Allah. Ampuni dosa muslimin muslimat jua, ya Allah. Nah, iya. Ada aja waktu masih imam belum baangkat, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ya Allah, baikakan ulun, ya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Baikakan dunia ulun baik, akhirat ulun baik. Jadiakan ulun urang nang jauhakan daripada azab neraka. Doanya bagus banar. Itu dibaca, astaghfirullah li wa li walidayya wa li jami'il muslimin wal muslimat. Itu sujud terakhir dibaca bagus banar. Ampuni ulun, ya Allah, lah. Dosa ulun, dosa kedua orang tuha ulun. Tapi dalam kitab napa, kalau kada salah bab, kitab Irsyadul Ibad. Lah, kitab Irsyadul Ibad ila Sabilir Rasyad, bab Jumat, mun kada salah lah. Barang siapa di hari Jumat, di hari Jumat, barang siapa di hari Jumat membaca salawat 100 kali, lah. Imbah itu membaca napa pulang hari Jumat? Salawat 100 kali, membaca subhanallahil azim wa bihamdih. Apa? Subhanallahil azim wa bihamdih 100, salawat 100, amun sampat itulah salawat 100, taubat 100, subhanallahil azim wa bihamdih 100. Allah ampuni 100.000 dosa sorang. Buka kitab Irsyadul Ibad ila Sabilir Rasyad, juz pertama, kalau kada salah, juz pertama bab Jumat. Hadis. Nah, Allah ampuni 100.000 dosa sorang. Dikitlah 100.000. Allah ampuni 100.000 dosa kita, diampuni Allah, dan 24.000 dosa kedua orang tua kita diampuni Allah Ta'ala jua. Apa nang dibaca? Taubat 100, salawat 100, subhanallahil azim wa bihamdih, subhanallahil azim wa bihamdih, subhanallahil azim wa bihamdih. 100, 100, subhanallahil azim wa bihamdih, 100 jua. Allah ampuni 100.000 dosa kita, dan Allah ampuni jua 24.000 dosa kuitan kita, diampuni Allah Ta'ala jua. Nah, bila sudah Allah tu maampuni, tahulah, mudah hidup. Tahulah hidup tu jadi susah. Artinya sulit hidup tu. Sulit banar kehidupan nih. Liwar ngalihnya menjalani hidup. Apa jurang, ngalih banar menjalani hidup nih, ngalih banar. Ada terus nang mahalang-halangi masalah. Jadi bukan ujian. Ini bukan ujian, bukan taguran, memang kesulitan hidup. Kenapa? Karena dosa kita belum kita taubati. Kita belum taubat dari kesalahan kita. Kita kada ampih dari berbuat maksiat. Kita kada ampih dari nang kada bagus. Hidup susah, hidup sulit. Itu penyebabnya, bukan apa-apa. Kalau kita sudah, oh, dulu ahli maksiat, apa jar kitab tadi? Taubat. Ampih, percaya aja hidup nyaman. Rejaki mudah, urusan dimudahkan Allah, kada ngalih hidupnya, selalu dipermudah. Nah, itu makanya taubat itu didahuluakan, didahuluakan lah. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sidin 100 kali dalam sehari nih membaca istighfar. Jadi menurut ahli tafsir, hati-hatilah, Rasulullah itu taubat bukan taubat sidin berdosa, kada. Sidin itu memberi contoh gasan kita, pahamlah. Kalau Rasulullah itu apa nih, taubat datang mana? Sidin maksum, sidin diampuni, sidin kada ada salahnya. Nah, karena beliau sudah dijamin diampuni, melainkan beliau semata-mata menjalankan perintah Allah pada orang nang beriman untuk taubat, dan beliau adalah penghulu orang-orang nang beriman. Jadi Rasulullah membaca taubat itu 100 kali sehari. Berarti kita lebih pada itu. Apa tadi pang pulang selain astagfirullah nintu membacanya? Apa tadi nang gasan sujud? Bagus jua. Itu banyak ulama memadahkan bagus lah gasan kita baca, kan itu apa, istighfar gasan kita, gasan abah, gasan muslimin muslimat. Astaghfirullah li wa li walidayya wa li jami'il muslimin wal muslimat. Astaghfirullah li wa li walidayya wa li jami'il muslimin wal muslimat. Khasiatnya banyak banar itu. Ada nang dibaca urang di bulan puasa, ada nang dibaca urang di bulan apa, di hari nisfu Sya'ban. Amun kada salah itu Allah ampuni berataan. Coba, ampuni ulun ya Allah, ampuni dosa kuitan ulun ya Allah. Satu amalan lah. Ya, jangan kita aja dipikirakan, kuitan kita dipikirakan jua. Kenapa? Karena kuitan kita itu baik nang masih hidup atau nang sudah meninggal, nang diharapnya itu anak, tahulah. Anak memang diharapnya oleh kuitan. Jadi kuitan itu baik nang masih hidup atau nang sudah meninggal, doa anak kam nang dihadang sidin. Doa nang lain diharap sidin jua, cuman kada seberapa patennya, lebih paten lagi doa anak. Itu nang diharap sidin. Jadi napa? Ada amalan pulang tadi napa? Dibaca hari Jumat, subhanallahil azim wa bihamdih. Bebinian pang di mana membaca jua, di rumah boleh hari Jumat lah. Dibaca 100 kali, taubat 100, salawat 100, membaca itu apa khasiatnya jar kitab? Dosa kita diampuni 100.000 dosa, dikit lah. Dan dosa kedua orang tua kita diampuni jua 24.000 dosa. Nah, silakan buka kitab Irsyadul Ibad ila Sabilir Rasyad. Juz pertama, mun kada salah, di kitab itu bab daripada Jumat. Nah, nang bawa kitab ini kita istirahat dulu, apa, stop sini-sini dulu lah. Insya Allah mudahan kita panjang umur, niatakan mudahan aku panjang umur, aku minggu kena handak menuntut ilmu pulang. Nah, meninggal kita nih kaya saudara kita nang bulik nih siang tadi. Inya belajar jua nih malam ini, karena inya berniat pang. Baniat inya handak belajar pulang. Jadi malam ini hadir aja inya. Hadir aja, cuman kita kada kawa melihat kenapa inya berupa ruh. Nah, jasadnya kadada lagi. Ya kada jasadnya kan kawa dilihat. Ngaran jasadnya kadada, inya berupa ruh, lalu kada kawa dilihat. Padahal inya hadir, umpat jua. Inya manusia ni apa nang dibiasakannya, inya hadir di situ. Waktu inya belum meninggal, terbiasa inya misalnya duduk di wadah nang kada baik, sampai meninggalnya di situ aja. Ruhnya banyak bebuliknya. Bila inya rancak duduk di wadah nang baik, inya takumpul di situ aja juanya. Ya. Nah, nang mambawa kitab Tangga Ibadah. Nang bawa kitab Tangga Ibadah lah. Minggu tadi kita sudah membahas tentang dua kalimat syahadat. Ya kalo tah? Dua kalimat syahadat. Ujar bahasa Arabnya syahadatain. Kaya itu kalo. Amun dua kalimat itu, dua kalimat itu kan dua perkataan. Nah, kalimat nang pertama bunyinya apa? Asyhadu an la ilaha illallah. Jelas lah. La-nya itu dipanjangi lah. Asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Nah, syahadat rasul ngarannya. Jadi dua kalimat. Kalimat nang pertama syahadat tauhid, kalimat nang kedua syahadat rasul. Fasih kita membacanya, sahlah pulang rukun syahadat ada, karena harus ditasdik dengan hati. Bujur kita mangata, tapi hati kada mentasdik, tetap syahadatnya itu kada sah. Karena harus ditasdik dengan hati. Itu rukun syahadat. Nah, dikata dengan lidah, ditasdik dengan hati. Jadi syahadat perkataannya jaga, sudah dijelasakan seolah kita luar pengajian. Nah, malam ini kita masuk rukun Islam nang kedua. Hati-hatilah. Sebenarnya antara syahadat itu dan sembahyang itu berkaitan. Antara syahadat dan sembahyang itu berkaitan sebujurnya. Ada kaitannya, erat banar. Kaitan itu kada bisa terpisah. Jadi kaitan syahadat dan sembahyang itu kada kawa terpisah. Hati banar lah. Kada kawa terpisah. Sembahyang itu ialah rukun Islam nang kedua. Rukun Islam, rukunnya. Nah, bahkan jadi rukun Islam nang kedua mendirikan sembahyang lima waktu. Oleh karena soal sembahyang ini berhubungan dengan basuci dan basuci bisa dengan air, maka di sini diterangkan lebih dahulu soal air. Jadi bila kita berbicara masalah sembahyang lah, kita berbicara masalah sembahyang, pasti kita berbicara wudu. Kaya itu lah. Bang, syarat nih. Syaratnya sembahyang kan baudu, basuci. Karena kada sah sembahyang seseorang itu kalau kada baudu. Kaya itu jar hadis kala. Bah, kada mungkin jar orang sembahyang tu kada baudu. Baudu tapi udunya kada benar, pahamlah? Udunya tu kada benar, kada sesuai pulang syarat udu dan rukun udu. Kada sesuai, kada cukup. Jadi udunya rusak, lalu sembahyangnya pun rusak jua. Nah, berbicara apa, udu, udu. Nah, kalau berbicara udu, kita berbicara dahulu masalah mandi junub. Mbah kaya apa baudu? Mun mandi junub aja kada beres. Ya, Pak? Mandi junub aja kada beres. Ya kata? Udunya biar benar, amun mandi junub aja kada beres, kaya apa? Arti kada beres itu kada tahu syarat mandi junub, kada tahu rukun mandi junub. Junub itu janaba, rigat. Berarti inya baudu tu kan, sedangkan baudu itu nang dibasuh tu kan nawaitul wudu li raf'il hadasil asghar. Nang halusnya aja. Kan urang baudu tu kan asghari, asghar, nang halusnya. Sahajaku baudu membuang hadas kecil, ya lah. Kenapa membuang hadas kecil? Karena harus didahului dengan membuang hadas besar. Paham lah? Apa itu hadas besar? Ya junub, mandi junub. Mandi junub. Jadi kalau inya berbicara hadas besar, hadas kecil, ya udu. Kalau berbicara hadas besar, ya mandi junub. Makanya orang tu langsung baudu. Kenapa? Karena hadas besarnya sudah berasih. Nah, kalau hadas besarnya sudah berasih, hanyar urang tu udu. Makanya baudu tu asghar, asghari, nawaitul wudu li raf'il hadasil asghari, halus. Apa-apa? Muha. Ada seluruh awak kada lah? Ada lo orang baudu tu seluruh awak kada lah? Muha, tangan, sampai sikut, bagian telinga, bagian kepala, ya kalo kah? Berarti siapa ada? Makanya sedikit aja nang dibasuh. Kenapa maka itu aja nang dibasuh? Karena sudah tuntung nang besarnya. Apa itu nang besarnya? Akbarinya apa? Nawaitul ghusla li raf'il hadasil akbari. Nah, berarti inya sudah mandi. Pahamlah? Makanya orang meninggal tu lah, meninggal tu banyunya lu siapakan. Nah, kalau kita berbicara mandi, berbicara bebersih, kita terbiasanya bebersih lawan apa? Lawan batu kah, lawan pasir kah, lawan banyu? Lawan apa? Lawan banyu. Kalau kita berbicara lawan banyu, kita bicara banyu dulu. Jangan-jangan banyu nang dipakai mandi ini, banyu nang gasan baudu ini, banyunya rigat. Amun banyunya rigat, babila mandinya berasih? Amun banyunya rigat, baudu, di mana udunya berasih? Amun udunya kada berasih, kada bagus, kayapa sembahyang handak diterima? Karena syaratnya itu, syarat nih. Kalau rukun tu nyaman aja rukun, rukun sembahyang tu 13. Pertama berdiri betul, nang kedua takbiratul ihram, nyaman ai. Masukakan tuma'ninah pulang, rukun jua jadinya. Nyaman ai berbicara rukun. Sekarang kita berbicara syarat. Karena syarat itu lebih tuha daripada rukun, tahulah. Syarat itu lebih tuha daripada rukun. Jadi kita berbicara syarat. Syarat termasuk syaratnya orang sembahyang itu bersih dari hadas besar dan hadas kecil. Hadas besar apa tadi? Berarti bersih daripada mandi junub, junubnya. Bersih dari hadas kecilnya, berarti udunya pun bagus sudah. Nah, kalawan apanya bebersih? Lawan banyu. Nah, kita bicara tentang banyu. Jadi amun banyunya bersih, mandinya bagus, ya lah. Hanyar kita belajar bacaan mandi pulang. Kaya itu kalo tah? Bacaan udu, bacaan udu. Hanyar sembahyang. Mun kaya itu jaku bebulik ai pulang nah belajar aja. Kadanya kaya itu pang, sebujurnya ini dahulu. Jadi kita ni sambil berjalan sambil belajar, sambil berjalan sambil belajar, tampulu ada umur. Makanya urang meninggal tu kena lihati. Makanya apa tujuan kita mengantar urang ke kubur? Mengingatakan diri kita jua sepalih, aku kena dikubur urang kaini jua nah. Nah, mun melihat urang memandi urang, coba lihat urang memandi itu napa? Banyunya dulu diberasih. Imbahnya apa? Dimandiakan, diuduakan, disembahyangakan. Hah? Kenapa urang meninggal maka dimandiakan? Inya kada kawa lagi mandi, paksanya dimandiakan. Jadi sebelum dimandiakan urang tu, mandi dulu kita, belajar dulu mandi. Jangan urang kena memandiakan, mun urang memandiakan tu kena kada tahu kisahnya. Belajar dulu beudu, kan diuduakan dah. Kenapa maka urang kena meuduakan? Jangan urang surang dahulu tu boleh hidup beudu. Jangan urang nang meuduakan kena sudah meninggal. Jangan. Nah, kita berbicara banyu. Jadilah, perhatiakan bujur-bujur. Karena bila banyunya rigat, kaya apa handak beberasih beratan? Handak berasih, ini kita bicara syarat dulu. Kita bicara syarat. Air itu terbagi tiga. Tiga banyu tuh. Ada air nang suci, nang bisa menyuciakan. Artinya banyu suci lagi mensuciakan bagi nang lain. Artinya suci, banyu itu suci, dan banyu suci itu bisa menyuciakan. Artinya apa? Bisa mensuciakan pulang suci. Nah, ada nang kadua, banyu tu suci tapi kada bisa menyuciakan bagi nang lain. Suci, kelihatannya suci. Kena lu bahasannya lah, banyu tu berasih lah, berasih, kana najis kada, apa kada, tapi handak dipakai mandi junub kada kawa. Kenapa? Karena banyu tu kada cukup ukurannya. Satu, bisa jua banyu tu beubah. Beubah apa? Rasa, warna, dan bau bisa. Nah, makanya hati-hati. Rasa, bau, dan warna itu meubah banyu itu nang menjadi akhirnya kada kawa dipakai basuci. Kada, kita kada peduli kalo. Nya, nya kurang hati-hati. Kurang hati-hati. Nang katiga, banyu najis atau air nang banajis. Nah, banyu nang suci lagi menyuciakan itu bagi lainnya air yang sah dipakai untuk baudu, mandi, dan membasuh najis. Jadi banyu nang bujur-bujur berasih itu sah dipakai baudu. Berarti adalah banyu nang kada sah dipakai baudu? Ada, makanya hati-hati. Napa jar kitab ya? Jar hadis, ingatlah. Mun kada salah di hadis Bulughul Maram aja mengisahkan lah. Kita banyak baudu tu, jana baudu. Baudu kita banyak memakai banyu. Ayo. Baudu banyak memakai banyu. Ni ampun surang nih, nenek. Banyak memakai banyu. Kita butuh banyak memakai banyu. Apa hukumnya? Makruh. Kan kaya apa lagi? Banyak tah. Nah, kita kembali. Banyu nang suci lagi menyuciakan itu lainnya air nang sah dipakai udu, mandi, dan membasuh najis. Berarti ada banyu nih, kelihatannya berasih, berasih kelihatannya. Tapi banyu itu kada kawa dipakai udu, mandi, dan lainnya lah, membasuh najis. Apa itu? Kita buka banyu itu pulang. Jadi bahagian banyu itu terbagi tiga, terbagi lah, terbagi tiga. Banyu suci lagi menyuciakan, banyu nang suci tapi kada menyuciakan, limbah itu banyu nang banajis, tiga lah. Nah, banyu itu pulang nang kawa dipakai gasan basuci itu apa-apa jenisnya, ada tujuh. Jadi banyu itu ada tujuh. Ada tujuh banyu. Tujuh hadis mana aja, kitab nang mana aja. Jadi banyu itu nang sah dipakai gasan baudu tu, mandi dan membasuh najis itu ada tujuh, tujuh macam banyunya. Nang pertama banyu ujan. Banyu ujan lah, nanti perhatiakan dulu. Banyu ujan. Nang kadua banyu laut. Nah, bila berbicara banyu laut ini, banyu laut itu sudah condong ke banyu masin, ya lah. Bolehkah banyu masin itu dipakai baudu? Boleh, karena banyu laut. Bolehkah makai mandi junub? Boleh lah. Ya boleh. Nang katiga banyu sungai. Perhatiakanlah, banyu sungai, sungai nang dalam. Nah, andai kata pang kita tatamu sungai atau parit atau pelacar, nah kaya itulah. Nang mana pelacar itu halus. Pelacar itu halus. Kita nih handak mandi, handak baudu. Ati banyu halus. Jaka dikumpulakan tu paling ya satatabah lah banyunya nih. Lah, satatabah. Boleh lah itu gasan mandi, gasan baudu, boleh. Asal banyunya itu mengalir, paham lah? Satu. Nang kadua pulang, jangan jadi, apa, di atas itu jangan ada penjahat. Apa penjahatnya? Ada nang bebuang hajat di atas di sana, iya kan, itu kurang ajar itu, ya lah. Pas tabasuhakan ampun kula, artinya itu banyu nang berasih. Walaupun banyu itu halus, sungainya halus, tapi banyu itu mengalir. Nah, andai kata pulang banyu tu tadalam, tatahan lah, kada mengalir, bolehlah dipakai baudu, mandi junub. Lihat dulu ukurannya, berapa banyak banyunya kira-kira, sampailah 216 liter. Lihat pulang, banyu itu, adakah di banyu di sumur itu berubah warna? Kenapa berubah warna? Mungkin kulit rambutan kah tagugur, lalu banyunya jadi hirang, atau ada nang menimbai kulit durian, lalu banyunya babau, ya lah. Atau pulang kajadian ada nang manawasnya, ditawasi, lalu jadi pahit, bolehlah dipakai baudu, Bolehlah pakai mandi junub? Kada boleh. Suci tapi kada menyuciakan. Berubah warna, rasa, dan bau. Nah, itu dijaga nini pulang hukum nini, dipelihara banar nini. Kita kada paham nah. Nah, nang ketiga air sungai. Nang keempat banyu sumur. Boleh asal ukurnya. Nah, bila banyu sumur itu berasih, lah warna kada berubah, bau kada berubah, bolehlah dicaburi, boleh asal ukurannya lebih pada dua kolah. Asal limbah dicabur tu jangan karuh. Nang kaya nang limbah dicabur barang-barang dia lah. Nah, kada boleh pulang nitu. Nah, limbah air sumur, imbah itu air pancuran atau air sumber. Nah, nang kaanam air embun. Om aja air embun bolehlah gasan baudu? Boleh. Urang dahulu ada nang baudu pakai itu, pakai mandi junub, kaya apa? Dikumpulakan, paham lah? Nah, dikumpulakannya banyu ambun tu, dikumpulakannya. Rupanya kadada banyu lagi. Ambun jua pang kira-kira banyak banar ambunnya. Dan banyu ambun tu tahulah khasiatnya sebujurnya banyu ambun tu. Selain gasan bisa basuci, banyu ambun itu amun ada, ujar guru bahari lah, ada urang bapanyakit biri-biri, paham lah? Tahulah panyakit biri-biri? Nang bangkak batis lah, bila dipicik lemer, ya kalo? Kada usah ka dukun. Bila bukah ka dukun, dipadahakannya digawi urang, percaya. Atau bisa-bisa dipadahakannya buaya. Jangan. Bila handak, bila ada urang tu panyakit biri-biri, suruh inya bajalan di rumput nang ada ambunnya, paling 2 hari 3 hari. Bila inya kada waras jua, sudah ai, berilaan ai sudah. Bah kada waras jua, kada ini babujuran. Obat urang panyakit biri-biri tu digosok lawan banyu ambun. Nang bagus, kita bajalan di rumput, nang di rumput itu ada ambunnya. Nah, nyaman banar kalo banyu ambun. Nang katujuh, banyu salju. Salju tu es. Bolehlah kita baudu lawan banyu es? Boleh. Bolehlah kita baudu lawan, mandi junub lawan banyu es? Boleh. Dengan cara apa? Didingin apa? Dicairakan. Bila kada dicairakan, kaya apa mandinya? Artinya asalnya bungkahan es, lalu di apa, dicairakan banyak, boleh dipakai gasan baudu. Kadanya banyu es tu pang digusukakan ka awak itu kada. Itu kadada ilmunya nitu, luput pulang cara memaham nitu. Lain kisahnya lagi lah. Nah, katujuh macam banyu ini dapat disimpulkan dengan perkataan air nang turun dari langit dan air nang terbit dari bumi. Air nang suci kada mensuciakan bagi lainnya ialah banyu nang kada sah dipakai gasan baudu, mandi, dan membasuh najis. Air ini ada tiga macam. Nah, tiga macam apa jarku tadi? Bagus, banyu lah, sudah lah. Hati-hati nih. Lalu melihat banyu tu, kita banyak sumur bor kalo apa, banyak apa, Hitachi kalo. Nah, manyedut banyu di sungai. Lah, manyedut banyu di sungai. Naikakan banyunya lewat Hitachi ke rumah. Lalu ngaran banyu sungai ini logikanya tu kan bageladak lo. Iyalah. Bageladak. Lalu batawas, ditawasi. Hibak tawasnya. Tujuan tadi handak banyu tu kan supaya berasih kita lah. Lalu kebanyakan tawas itu sampai banyu tu kaya pahit. Kaya pahit. Yalah. Bolehlah dipakai udu? Kada boleh. Kenapa? Karena berubah rasa. Apakah karena beningnya itu kah berubah bentuk? Kada. Karena geladak itu tadi, itu berubah jua jadinya, amun dibiarakan tatapnya jernih jua jadinya. Itu kada maksud itu kada masalah. Nang permasalahan itu kebanyakan tawas banyu tu jadi pahit, paham lah? Bolehlah dipakai baudu? Kada boleh nitu. Itu berubah rasa. Nah, perhatiakan bujur buhimat nini. Nya tu matan situ dulu kita. Nah, ada tiga macam banyu nang bacampur dengan barang suci sehingga timbul perubahan pada air itu di masalah bau, rasa, atau warna. Nah, lihat di kitab, di kitabnya tu nah. Nang menyebabakan banyu tu kada boleh lagi gasan mandi, mandi junub, gasan baudu, gasan buang najis, akibat bau, banyu itu berubah warna. Bisa jua banyu itu di drum kan, anggap aja di apa, di tong lah, di tong bagus sudah kawa. Tahu-tahu banyu di tong itu gugur kulit rambutan, berubah kada warnanya? Bolehlah banyu itu gasan wudu? Kada boleh. Kada boleh lagi karena sudah berubah. Atau diguguri urang ada nang membuang kulit durian. Kenapa diguguri kulit durian? Karena tetangga ini memanasi tadi, membari kada kawa kulitnya ditimbainya lah. Termasuk di wadah tong banyu kita. Lalu baunya berubah bau durian. Jar kula ya lah. Tiwas semalam kada membari. Nah, timbai jua kulitnya. Nah, lalu banyu tu berubah bebau, bau durian. Bolehlah dipakai baudu? Kada boleh. Kan kaya apa? Kada boleh. Inya atau apapun lah, intinya kaya ini nah. Bila banyu tu baubah, ini sumur atau di tong kalah, baubah karena tiga, rasanya, baunya, warnanya, tiga macam aja. Rasa, bau, warna, tiga buting nih. Kenapa jadi imbah baudu misalnya di masjid nih rasa lain baunya nih, anu nih, pina ada nang kalat macamnya, sakalinya hibak kulit rambutan, kulit apa, sagan kambang macam-macam. Boleh lah dipakai baudu, banyu tu suci, tapi kada bisa untuk bersuci, paham lah? Ini masalah banyu dulu kita. Hanyar aja jar aku tahu, nah makanya kada mangaji. Kada kita kada tahu pak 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 gitu aja sudah lah. Ya kalau tah gawi dah kaya itu aja lah. Makanya dikisahkan tadi sembahyang tuh hati-hati. Inya berkaitan lawan syahadat. Bila berbicara sembahyang kita berbicara syarat wudu. Berbicara wudu kita berbicara syarat lagi mandi. Bicara mandi kita berbicara syarat lagi banyunya dulu. Di sini kita kupas dulu. Niki kada seberapa. Nah, air nang napa? Bau, rasa atau warna. Contoh, air nang bercampur bawang apa, bunga mawar, baunya menjadi harum. Nah, dikisahkan tadi. Kenapa timbul baunya harum nih banyu nih? Nah, atau air bercampur apa? Bercampur gula, rasanya berubah menjadi manis, bolehlah. Banyu itu kan bagus, lalu dicampur gula, lalu jadi manis, bolehkah gasan wudu? Kada boleh. Tapi kebanyakan lah, kada mungkin banyu itu bercampur gula lah. Nang kebanyakan ini bercampur tawas. Bujur lah. Kebanyakan tawas lalu jadi pahit. Ya kalau tah? Bukan karena beningnya itu kada, itu tetap aja berubah. Artinya biar kada ditawas kita tetap aja banyu itu kena putih. Nang jadi masalah tuh berubah rasanya itu nah. Nah, berubah rasanya. Nah, atau air yang bercampur belau. Nah, warna berubah menjadi biru. Belau, nah lah belau bahari. Belau tuh bahari gasan menambai bila bangkak pipi itu belau tapalakan kuitannya lah. Hijau pipi ya lah. Kaya itu jua bahari. Nang handak nukar obat nang bejual kadada jua bahari tu lah. Bila pina bangkak apa penyakit apa bahari? Kababagusan lah. Padahal jaka biarakan ya bagus aja. Apa tetambah aja yo? Belau bahari sini lah. Ya kalo tah? Belau sini. Apa penyakit bahari tu nang bilanya anu harang ditapal urang apa ngitu bahari? Penyakit apa nang harang tapal ngitu? Penyakit apa bahari? Hirang sini nah. Harang ditapal kuitan bahari. Bilanya kebebagusan bangkak sini, belau tapal sidinnya lah. Wahini kenapa ada lagi belau lah? Nah, belau itu basuh najis, tapi airnya tidak berubah. Andai kata berubah air itu dengan najis itu, hukumnya termasuk air najis lah, air najis. Nih, nang kedua pulang, subhanallah, belau warnanya apa? Nah, air nang sedikit, nah sedikit, hati-hati. Bolehkah dipakai wudu? Boleh, asal ukurannya dua kolah. Berapa garang dua kolah tuh? Betakun. Ingatlah, bahari kan bila kita belajar, boleh aja jar, asal ukurnya dua kolah jar lah. Ingatlah, dua kolah tuh. Berapa garang ukuran sakolah tuh? Kalau ditakar, ingatlah, ingatlah, bahari pelajaran dulu. Boleh kita tuh becaluk. Nah, baudu di situ jua boleh. Baudu di situ jua boleh. Amun bebasuh tangan imbah makan pang, wah, terlalu banar jua lah. Di situ jua baudu boleh di situ, artinya becaluk di situ boleh. Asal banyu tu dua kolah labih. Nah, dua kolah itu berapa garang sebujurnya? Dua kolah itu kalau kada salah 120. Oh, ini dah. 60 kali 60 kali 6, ini sa. Sa ini kalau kada salah, kayak ini aja sudah, ambil aja lah. Litarnya aja nah, 216 litar, itu dua kolah. Sadrum itu berapa? 200 lah. Sadrum. Jadi amun banyu itu 216 litar labih, itu dua kolah boleh kita itu baudu, bacaluk di situ. Nah, misalnya drum ganal, isinya itu banyunya tuh misalnya tuh 250 litar, bolehlah kita baudu di situ, boleh. Karena banyunya lebih pada dua kolah. Dengan catatan, banyu itu tadi jangan sampai berubah tiga hal tadi, paham lah? Apa-apa tadi? Apa tadi? Bau, rasa, warna. Kenapa jar maka banyu ni berubah habang, baunya harum pulang, maka bau bebinian. Oh, sakalinya ada nang singgah buhan bebinian umpat betimbungas di situ ya lah. Betimbungas di situ. Jadi biar ah jar ya lah. Najis kah kada, nang penting baunya ni bakas nang itu tadi jar. Nah, baunya barang jar. Nah, dua kolah. Arti dua kolah. 216 liter. Labihakanlah, jangan sedikit. Jangan dikurang. Nah, untuk wudu, mandi, dan membasuh najis, tapi airnya tidak berubah. Hati-hatilah. Sedikit tadi, tapi dengan catatan banyunya tuh kada berubah. Andai kata berubah air itu dengan apa, dengan najis itu, hukumnya termasuk air najis. Paham lah ini? Takunakan behimatlah masalah banyu dulu lah. Ini setelah pengajian kita duduk betakun masalah banyu dulu. Supaya apa garang? Kita supaya apa, mandi junub kita bagus. Kita balum lagi masuk mandi junub, balum lagi. Kita bicara banyunya dulu. Karena jangan-jangan banyu nang kita mandiakan ini kada berasih jua. Kada berasih jua. Nah, bicara banyu dulu. Banyunya dulu. Kena kita tuntung pengajian, kita bahas, dudukan lah, bekesah lah. Sambil nginum-nginum. Mun ada nang dikinum jua aja lah. Mun kada wadai tunjuk aja, artinya. Nah, masalah banyu lah. Nah, nang ketiga, banyu nang timbul dari kayu-kayuan atau buah-buahan, misalnya banyu nira, banyu nira, tahu nih nira? Nah, air kelapa dan lain-lainnya. Itu nang kada boleh lah, nang membatalakan, nang kada boleh di banyu jua kalau tuh, tapi kada boleh gasan mandi dan baudu. Kada boleh. Air najis atau air nang bernajis ialah banyu nang sedikit bercampur dengan najis. Nah, lalu pada akhirnya apa? Banyunya sudah bernajis. Lah, manyimbur kamih anak. Anak ini sudah baumur 2 tahun. Atau anak ini belum berumur 2 tahun, tapi sudah makan selain daripada susu umanya. Golongan najisnya ada nini, ada berat, ada ringan, pertengahan. Nah, bakamih anak-anak ganal sudah, 2 tahun setengah sudah. Iyalah. Nah, memberasihinya kadang-kadang diambil kain gitu aja lah. Ambil kain dilapakan kayak itu nah. Kain ini tujuh delapan kali, iyalah. Kamih abahnya dengan itu jua kainnya, iyalah. Gasan melap limbah bahira ka kain nang itu jua. Nang itu pulang melap kamih anak, anak 2 tahun setengah sudah. Senuhan pakai banyu, banyunya tuh najis jua pulang. Di mana berasihnya? Kena timbul bejalan handak sumbahyang, di situ duduk kena. Kaya apa kisahnya? Tapih nang itu jua. Nah, iya kada menjaga. Kaya apa handak diterima? Syaratnya luput, paham lah? Itu kena lah kita masuk. Kaya apa memberasihi kamih anak. Nah, kamih anak bebinian lain. Hanyar aja aku tahu aja kenapa maka lain-lain. Nya bebinian lawan lakian tuh cara membuangnya lain. Cara bekamihnya gin bebinian tuha gin lawan bebinian lainnya lah. Nang tuha bila bekamihnya itu lakian bebarak aja, kalau bebinian lain lagi kisahnya. Nya sampai ke tuha, kamih lelakian, kamih bebinian tuh jurang lain. Apalagi kekanakan. Jadi kekanakan halus tuh lah, lelakian cara membuang Itu ada apa? Kakanakan lalakian kada makan susu umanya itu 2 tahun. Kalau bebinian itu kada sampai itu. Kada sampai. Jadi beda bayi lelakian dan bayi bebinian. Beda inya. Cara membuangnya pun kita masuk ke sana kena. Supaya apa garang? Kena najis, timbul-timbul surang duduk lawan tapih. Limbah bamagrib, duduk lawan tapih. Padahal di wadah duduk benajis. Ayo, noh, benajis aja. Limbah bakamih, bahira dilap aja pakaian, sunuhan pakai banyu, banyunya aja benajis. Sampai waktunya, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ja kaum baisa, berdiri, aku baisa dulu aja. Padahal benajis, kaya apa? Ya. Kaya apa kisahnya? Kaum bang, mendengar kaum bang, aku di rumah aja jar. Padahal duduk di wadah najis, kaya apa? Duduk di wadah najis. Nah, di sini nanya cara membuang, cara menangani kita. Kenapa garang? Itu syarat. Syarat mandi, mandi ka udu, udu kena ka sembahyang. Di sembahyang itu kena nang membahasakan sembahyang tuh kaitannya tuh lawan syahadat, paham lah? Ke situ dulu bukahnya. Adanya langsung ke syahadatnya pang kada. Ke bawah dulu. Bah, randah aja pelajaran itu. Kadanya randah pelajaran nang ini. Nang ini dasarnya, paham lah? Nah, itu aja dulu lah. Insyaallah, mudahan kita panjang umur, kita berharap, berdoa lawan Allah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala tu manjangkan umur kita berataan nih. Kita berniat handak pulang kena belajar dengan cara menuntut ilmu, menunaiakan kewajiban kita sebagai muslimin wal muslimat. Mudahan Allah manjangkan kita umur sehat, memurahkan rezeki kita, apa, rezeki kita nang halal, nang banyak. Kita minggu kena handak belajar pulang, menunaiakan kewajiban perintah lah, yaitu kewajib gasan kita menuntut ilmu. Kita belajar terus, berharap mudah-mudahan kena sampai akhir umur kita meninggal tetap dalam keadaan menuntut ilmu. Lah, ini menuntut bujur ini. Ini yang masih kita bahas lah. Kita bahas masalah banyu. Nyaman paham banyunya kaya apa. Masalah membuang najis tadi pang, jar urang kamih, kamih, kamih tadi belum masuk lagi. Itu masuk di bab najis kena. Di bab najis kena. Kita terangkan jua. Itu kan kamih anak ya, kamih nang tuha pang, mulai kamih nang tuha lain lagi kisahnya gitu. Amun kamih nang tuha tu tilamnya nang dibuang, kada jauh. Lain kisah, tu tuha mangalilun itu ya lah. Nah, itu aja dulu lah. Minta maaf, minta rela, minta ridha dunia akhirat. Mudahan keberkahan kita berataan dapat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Minta maaf. Akhirnya, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.